Oh, oi ei, noorte gäng. Oi ei, oi jumala, siin kiusatakse. Siin oli mingi Fall Guys IRL ju. Siin oli mingi IRL Fall Guys lihtsalt. Üks oli mingi rulakülge kinni seotud ja teisi mingi huijati lihtsalt. Aia mu M. Mingil poisil teip oli mingi rulakülge mingi teibiga tõmmatud kinni lihtsalt. No. Teised mingi naeravad ümber ringi. Ai, see on normaalne, see on Tim, see on Tim. Näe, siit tulevad juba uued gangsteriks, lähevad ka osalema. Et noh, nii see asi käib siin. Oi, blää! Oota! Vaat siia. Mida? Siis on. Oota, vaat siia. Mis siis on? Näita. Näita. Ma ei näe ju, sa pöörad pea ära. Tule siia. Ei oot midagi nina. Näeme siis. Tegelikult ma pean tunnistama, ma kunagi lapsena kuulasin räigelt, nooremana kuulasin räigelt seda Petse Korstent, see on väga haige. Mul oli kõik need laulud, mul oli kassetid, värgid, särgid. Ilmar, meil on väga suured probleemid! Aga seekord, Tiit. Nagu tõblid poisid ikka, vajutavad nuppu. No. Okei. Wow. Isa lapsega. No. Isa lapsega ja nii need kaagid sünnivad siia maailma. Oi. Najam. Ma ikka oskan öelda sellise asja peale. Vähemalt on rekk ja bänn ja kõik olemas. Oota, siin ununes midagi. Mis siin oli? Sain üles, leidsin üles. Jah, käes. Käes. Leidsin. This person has the largest mouth in the world. At just 15 years old, he can open his mouth 3.67 inches... Kuulge! Kuitid, sellel venal ei oleks mitte mingid probleemi mu shaker suulikatega. Oh my fucking god, lihtsalt... Oh. Ta mul tõmmas... Oh. Mul tõmmas lihtsalt suu lukku praegu. Godhyr, kas sa oled... Sitaga tünn. Täiesti perses, lihtsalt ausalt. Ja ma lihtsalt lasin pea tühjaks. Praegu. Clearisin oma mindi. Kõrat, ma ei tea ka reis, kas see viib kuhugi. See nagu viiks. Kohe tuleb assalt tee minu arust, ma olen siin kunagi olnud. Ja on assalt tee on ees, näe. Sealt lähme välja. No sealt lähme välja. See on rongid.
See a wrong idea. See a fucking wrong idea. See a like out of the fuck crazy. No tundus nagu assalt tee kaugelt. Oota, aga ma mõtlen, et tekleme sealt siis otse vä. Kerli. Oota, Kerli. Okei, ta läheb juba. Ta läheb juba, ta andis elus alla. Oh God! Oh. For Mother Russia.